Bubagrani logi Greater Tipraland no hamjagwi yapri sei phaikha 24 family ni 71 voter. Hwnkhe tini borokno chwng khabai khubai lamsogo, tini chini o panda phaimani chini sports ni EM, chini MDC, tei chini Simna block committee ni joto leader, chini YTF ni president, TWF ni president, borok joto phai manjakjak, chini district level ni bo joto phai manjakjak. Haini bagwi chwng salbrum brum no chini Simna amchaio miya bo chwng Notun Bazar o khlai kha, omo hai kheno aro bo 26 family ni 71 voter no, hwnkhe tini bo haino hai o jaga, khwna bo soni bo salbrum brum no, omo hai khe chwngno kobogwi tongo, chwng thangwi jora rina simi se chini tabuk. Haini bagwi chini Bubagrani je last fight, chini fighting, hai khe chini choba, chwng soyawino khai tongnai, chini Tiprasa rokno chwng mwthangnani je lama, babo Bubagrani bisingtwi no wngnai, haini bagwi chwng bebak Tiprasa joto Bubagrano logi rithai. Hambai. Bo bodolni bisi bang? Tini o jaga IPFT ni tongo, BJP ni tongo, tei CPM ni bo tongo. Hambai. Kuno oro leader rok to. Chwng sakha tring no salsa sorkari bhabe sujog subida, mane sorkari bhabe chuti rinai wngthung. Abo bujai tongo, abo exact date ya, 21 tarik December ni hor, abo tring bwskango sao. Chini Tiprasa rokni je hamnani chanani lamao kebengwi, omo hai khe kaisa jatiyo rajnoitik bodol tini, o je chini hamnani chanani no kebengnai rokni logi se tabuk, o je Tipraland sanwi tongnai rok, o dophano phiyoknani bagwi samung khlainai hinma se tabuk khe aro se khulum khe baklai kha. Tamo sanai, sabono poito khlai sini chini borok rok. Ang Maharaja bai thangnani chajak ya kho. Ari, chwng kaisa rajniti bodol ni wngwi Tipraland sanani bagwi ang assembly thangkha. Ang Tipraland ni kok ma saya, ani Tiprasa ni kok no ang ma saya hwnkhe ang aro tongwi tamo khainai. Hai phano ang guli kok bai tongnai jai ya. Jephuru Madhab Bari o guli kokjak kha, assembly o ta sadi hinwi sao. Ang ani borok ni bagwi se assembly o thangmani, ani borok rok ano vote riwi se ang assembly thangmani, ani borok kokjagwi tongwi jodi ang saya khe sabo sasinai, ang keboni kok khwnaya, ang sakha assembly o Madhab Bari ni kokjakmani kok tabuk bo ani record tongo. Thinango sanai takhuk rok bukhuk rok. Ani Tiprasa rok jodi kunu kebeng wngwi tongkha hwnkhe, thangthung ang MLA seat tongnani bagwi aswk nukya. Ang bo wngwi mankha tini, onek kisu aram khe tongnani. 4.5 bosor MLA tongna pore ang bata manani, ang 4.5 bosor ni pore phaima tongo Maharaj bai. Maharaj bai chwng kaham no relation tongo agini simi no. Phaima tongo 4.5 bosor pore, tamoni bagwi ang thangnai bosor no phaiya, 1 bosor wngkha, abo ani accept khaiya. Chwng khe abono kiri tongnai deba? Ang ani bata manano kiriwi chwng rajniti khlaiya. Chwng rajniti hapkha, dophano phiyoknani bagwi bujokjakha, a brain chini bokhorogo hapjak tabuk, dophani bagwi samung khlainani bagwino tini yapri sejak takhuk rok bukhuk rok. Norok chini rokno tongkha hwnkhe, thwikhai thwithung, thwi rwlaikhe rwlainai, tobo chwng Greater Tipraland swnamnai chini Bubagrani bisingtwi. A swmai chwng tini ni simi oro je phainai rok joto lukurokno tei ani khorang khnai tongnai rokno jotono kobonani muchungo. Phaidi, chwng Tiprasa tabuk thansa wng phainani jora, chini icon, chini Bubagra, omo hai kheno samung khlai tongo. Baithangni rang puisa khibiwi bebak lukurokno chubanani bagwi samung khlai tongo. Naising khe saka chini kaka. Kami kamio chini sikla bodol rokni bisingtwi twi bagwi tongo. Sakni rang bai, sorkarni rang bai ya. Bubagra nijini pocket ni rang bai. Tiprasa, Tiprasa, Tipraland hinwi khabrumwi vote nanai bagwi, sorkari sujog subida nanai bagwi aswk bosor Tiprasani kok sai phaimani. Aswk bosor mukti khiklaiwi chini siklarok Bormura o 11 din mai machaya, ma nwngya khaiwi sorogo kasolaimani. Tini aboni result tini chwng manwi tongo. Bo jaga Boiragi Mara hai jaga o tini tabuk se nugwi tongo, chwng mobile o nugwi tongo. Je borok, je leaders rok, je sikla rokno twiwi dophani kok sawi 2009 ni simi samung khlainai rok tini ang bo o Simna constituency ni khoroksa MLA wngwi thangkha. Ang agi rajniti bo khlaiya, rajniti bo hamjakya. Phiyaba chini dopharok amswk kheno tolao thang klaikha, O hani malik wngtwi twi chwng buini seleng wngwi ma tongkha. Jeswk phano sikito wngthung, jeswk phano doctor, engineer, officer wngthung, chwng banchainani lama kwrwi kha. Mankha mung chwngbo rajniti khaiwi tongnani. Phiyaba baito mankha 2018 salo o je tini joining khlainairokno chwngno rajniti nongkhor sidi. Chwng o hani Tiprasarokno banchirina nangsinai, phaidi norokno kobokmang kobokmang ani uklogo 1 bosor koimang koimang ang paithago khai, thik ase? Ang to rajniti khlaina to muchungya, hai phano norok aswk request khaikhe ba phaidi CPM no hairina nangsinai, karon CPM jodi tinisa jora tongwi tongkha hwnkhe chini mukumu hukumu bebakno kotogwi thangkha mung, abo chwng bebakno saimano. Aboni bagwi ang tini MLA wngkha 2018 salo. Ang MLA wngmani yagulo ani amchaini bagwi tamo samung khlai tong, abo ang sawi kuno lab kwrwi. Ang tini sanani naio omo se je chini Tiprasani kok, Kokborokno chwng Bible o bo nugo, chwng kokno, chini Kokborokno chwng tabuk class 6, 7, 8 ni simi chwng Cambridge University jora chwng Ingraji okhor bai swimani nugwi tongo. Amono chwng sorkari babe ghosona khainani 8th Schedule o tangwi Kokborokno o Ingraji okhor bai swinani wngthung hwnwi ang Bidhan Sabha o bachaui saphuru. Chini borom gwnang Rampada Jamatia bo aphuru MLA direct bwchaui objection khaio. Direct bwchaui sawi hi chwng Tiprasarok o Ingraji okhor bai ya, chwng Sanskrit bai se ma porinai. Mane direct chwng je muchungmano chini Tiprasarokni je hamkraino direct objection khaio. Direct chajakya khaio. Chwng saka tring no sa Wapas na dham hai, oro chwng si tongo. Abo je chwng jara tong thangwi tongma se, kha kha mwnani se, joto Tiprasarok, nwng CPM khaio, nwng Congress khaio, nwng BJP khaio, kha laiwi, phaikhe nwng Tiprasa bhasha phaisi de, o jara o ma o katani sita thangwi kwthai si. O jara o, abo nang sana muchungo. Jora jora o uansuk nai hwnkhe, mane belai no bubagra bangla o kok sa bubagra. Chini Tiprasa sikla rok tamo hwnkhe, wa rio, wa kok jawi. Wa rio, kok rio, pung rio. Na bwrwi dopha ni tamo kosong sara tamo hwnkhe, laptop rio, mobile rio. Hwnkhe, chwng muchung ada phuna de mo thisu de, bwra khe laptop bai, mobile bai khe hayung kotor na sibai swngma swngma scientist, professor, engineer, doctor na khe, chini khe wa ada rina sidi. O habe pek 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 sa saya kali. Hwnkhe, chini khe chwng sile, sabka sath, sabka vikas, sabka vishwas khe, nwng sabka vishwas khai, nwng sabka vikas khai, nwng sabka sath ri. Chwng buji kha le, gaon bai, tabuk public bai khe smart, public khe thokai maya, nang thangkhe, chwng public se omo hai je thok phai dira, chwng bono thokai rwnai. Tamni hwnkhe, chwng thokai jama, thokai jama, aswk rwngwi thangkha, chwngno tei buini dopha tei thokai maliya. Ani khe tamo, o mwkhangno thalik yaphai mwsai manai. Mwkhangno thalik phone bo koreng, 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 koreng. Thalik yaphai sukya. Bo thalik manai bo, o mwkhang bo kule ala, kule ala wngkha. Khe tamo khe ang khe khlai maliya chwngno. Ayang khe, oi, oi, kola gas se, kathal gas koito bo kintu, naile bor paito na, heno, kola gas, kathal gas hino tong ne, ina kola gas se. Tabuk hino ba chini public thansa thansa tongma bwle, bahai rok nai siniya, ani area kisa misa bahai rok nai. Heno, IPFT rok masa bero BJP rok. Chini je monitoring committee je chairman, vice chairman tong rok. Na je no family, abo chwng clear mangnai kintu. 2011 o central scheme phaikha, aphuru sabo select khaikha CPM neta. Aphuru Tipra Motha kwrwi poriskar. Haino second o phaikha 2018 o. Ar central scheme phaiphuru sab select khaikha, IPFT neta select khaikha, poriskar. Aphuru Tipra Motha neta kwrwi kho, hwnkhe tabuk Tipra Motha neta no nok tano, nok riwi hwnwi majra berani bono odhikar kwrwi kho. Chwng joto panchayat election kwrwi fresh khe hamnai, aphuru chini phan kwrwi, chini odhikar kwrwi, chini lukurok bagwi, chini chairman, vice chairman no srai srai samung khlai manai. Phiya tabuk chini leader no majra bere, bacha bacha borok hwsengwi public rok bujiya bra. Bacha bacha, omo hai area rok khai complain sa, ta sa chini chairman no jemo srai jemo kaisu kaini. Thangwi poriwi BA pass, MA pass khe rok maya rwo, drugs sajagwi sima rok nai rok hojanai. O bumani bwkha bwswk khana. Gabon bagwi chwng uansuk nai, o sikla chalai rokno chwng na, kasunai rwna bagwi, drugs no rwna bagwi chwng joto Tiprasa chwng thansa mangnai. Ani nokni bwsai jeswk wngthung, ani bwsaini chwng bono ma twi thumnai, bono ma kasunai. Tini ani nogo wngkha, khwnani nogo wngnai, tei soi tei khoroksa nogo wngnai. Ani bagwi chwng sikla chalai hojak ma tongnai, tamo chwla tamo bwrwi chwng joto hojak ma tongnai, tamo chini sikla chalai rokno kwbangma ang se thangnai, drugs eri nokha berai berai khasao. Ani bagwi Tipra Motha phaimani yagulo chwng thwngmungni hapharo sosoi chwng kwbangma twrwk twrwk khlaiwi chini football wngthung kwbangma sports ni tei chini sikla chwrairokno chwng thwngmungni hapharo sosoi kwbangma chwng kwbangma amchai chwng chini feedback bo kaham manwi tongo. Tabuk chini bubagrani naikolmung bai, bubagrani saktarmung bai chini sikla chwrai chini thinang, chini sikla chwrai je chini chobani sengkrak, aboni bagwi chwng joto sikla chwrai chwng hojak ma tongnai, o drugs no chwng chalwi ma tongnai, tei tabuk kwbangma HIV infected wngjak tongo chini borok. Ang belai kheno kiri maisa. Jodi HIV infected wngwi thang hwnkhe, nwng nini dophani bagwi bo samung khlai maliya, nini sakni bagwi bo uansuk maliya, nini nukhung bagwi bo uansuk maliya, nwng kunu samung nangliya. Aboni bagwi chwng hojak ma tongnai, chwng sikla chwrai belai kheno jagruk wngnai, chwng sina nangnai, chini youth rok se chini dophani bekreng, chini youth rok se chini dophani sengkrak, chini joto buma bodol rok, chini sakthari aswk ongkhorlai tongo, chini buma bodol chwngno chabwi, chini okra chakra giyan buddhi bai chwngno phwrwngwi, chwng bwskango jodi kha baksa, phan baksa, yak baksa, yapri baksa ongkhorlai kha, chini bubagrani je thansani choba, je Greater Tipraland sanai je chobano, tei kebo kasinai maliya, chwng dakti dakti no Greater Tipraland mannai, just khalwi naisik tongdi, chini bubagrani bagwi suridi, ja, tini bagwi suri situng, ano aswkno kaham khe tongdi, hai hai, bwskango achukjak chini pandani aswk akorno ani kha kaham tei hamjakma kupulung, tei bwskango achukjak joto chini chobani sengkrak rokno ani khulumung yapharwi, bwskango achukjak ani okra chakrokno hamjakma kupulung khulumung yapharwi, ani kok sama tini suri situng, bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti no manthung, Tipra Motha ayuk lokthung, hambai.